Күндү көрөөччүлэрбит, Сунтаар нэһилиэгэр түөлбэ тула мустуу сайдыыга хардыы диэн түөлбэлэр икки ардыларыгар бэстибээл тэрилиннэ. Бу түөлбэттэн биирдэстэригэр биһиги биир идэлээхпит Тускулаана Горохова-Кобельянова сырытта тэрээһиҥҥэ кытынна уонна сырдатта. Сунтаар нэһилиэгэр алта түөлбэ баар. Онтон биирдэстэрэ Сунтаар төрүттэниэҕиттэн олохсуйбут Тумуһукаан түөлбэтэ Табыс диэн мааны ааты ылынан үлэлиир. Бу күннэргэ нэһилиэкпит ырыаннан-тойугунан, үҥкүүннэн, кэрэннэн туолан олорор. Түөлбэ тула мустуу, сайдыга хардыы диэн ааттаан түөлбэлэр икки ардыларыгар бэстибээл тэрилиннэ. Бастаан волейболлаабыппыт, онтон көрдөөх старт тэриллибитэ уонна түмүккэ быыстапка айар кэнсиэр. Табыс түөлбэ кэнсиэригэр бэлэмнэн сылдьабыт. Иһин өр буолла, бэлэмнэммиппит. Ата кыра-кыралаан бастан аҕыйах киһи этэ билигин дьэһин элбээтибит. Тугу-тугу толороҕун дьэ? Мин хуорга кыттабын уонна биир эмиэ нүөмэргэ баарбын. Айар киэһэ киирээти кытта табыс түөлбэ ыалдьыты сахалыы алаадьыннан, быырпаҕынан, көппөкөннөн күндүлээн көрүстэ. Онтон Тумуһукаан түөлбэтин олохтоохторун айар быыстапката кинилэри көрүстэ. Манна буолла биһи икки өттүттэн дьон оҥорбут быыстапката уонна коллекциялар холобура ыалынан бу архыыпаптар 500-тэн тахса коллекцияларын аҕалан дьон сэргэ көрүүтүгэр таһаардылар. Самовардар уонна брошьтар коллекциялара дьон сэҥээриитигэр аҕаллылар. Ону манна хэгэтэн көрдөххө холобура Диана хаамай бу Хунтаар улууһугар соҕотох туойунан дьарыктанар кыыспыт биһиги түөлбэбитигэр баара отой киэн туттабыт. Онон кини үлэтэ кэлэн бу дьон дьоҥҥо сэргэҕэ эмиэ таҕыста. Ону таһынан бу биһиги музейтан икки буоламмыт олорор буоламмыт ото хомустаахтар эмиэ уруккута биһиэхэ буоллахтарына бары бары биир түөлбэтибит бу. Онтон ол иһин буоллаҕына икки буоламмыт оҥорбут үс буолан оҥордохпутчи ол оҥорбут аппыт химэҕин аҕалан туруордубут. Ону таһынан бу уруһуй өттүнэн акрил, гуашь курдук ыарахан акварельнай кырааскаларынан бу лицей маастардара, оскуола, технология учууталлара барыта биһи түөлбэбитигэр олорор эбит. Олорор эбиттэр. Ону таһынан бу манна дьиэҕэ олорор хаһаайкалар бэйэлэрэ сымыыт ячейкатыттан игин оҥорон таһаарбыт үлэлэрэ кытта турдулар. Бу күннэргэ түөлбэ үгүс олохтооҕо айар дьоҕурун өссө сайыннаран, чочуйан, бэлэмнэнии үгэнигэр сырытта. Виктория Мойтохонова хуорга, Хардана Контогоров фольклорга, үҥкүүгэ Ольга Захарова үөрэтэн, кэнсиэрпит олус диэн тубуста. Дьэ бу тумуһукааннар табыс түөлбэ хаамай актыбыыс далбардара мустан турабыт уонна гимназиябыт оҕолоро биһиэхэ крымпаннан көмөлөстүлэр. Дьэ бириискэҥин барытыгар бүтүннэрдии саба түһэн наһаа үчүгэйдик көхтөөх баайытык кыттыстылар, кытта сылдьабыт. Бу биһиги тойуктар Аха, попурины толорон таҕыстыбыт. Аха, бэккэ табылынна. Бу тэрээһиҥҥэ ийэ оҕотунаан, балыстыылар, бүтүн аймаҕынан кытта кытыннылар. Биһи буоллаҕына бу эбээбит Ксения Степановна Николаева оҕолоро, хиэннэрэ, балтылара кыттаар сылдьабыт дьиэ кэргэнинэн. Онно буолла биһи хорга кыттабыт, ансамблга ыллыыбыт, уонна баанчык буоллаҕына фольклор фольклордуур, уонна бол тугуннар түти? Атыбын модаҕа? Э, уонна бу стиль бар биир стиллээх таҥастаахпыт, онон мода көрдөрүөхтээх. Оо, олох үчүгэй. Түөлбэбиккээн буолан астына бөҕө сылдьабыт. Ханнык ыллаатыгытый? Ханнык ыллаатыгытый? Өндүрүүскэбин ыллаат. Иккиэн ыллаатыбыт. Уонна Тусклана Васильевна эмискэ баайыҥыртаахаанды үтүөнэттэн ыллаабат долгуйдубут аҕаа. Олус долгуйдубут. Биһи түөлбэҕэ олус элбэх маҕаһыын, ону кытта Сунтаар автодор тэрилтэ баар. Манна асчытынан үлэлии сылдьар Кыргызстантан ыалдьыппыт Жыргал Османова бэйэтин тылынан ыллаан долгутта. Очень хорошо, даже очень. Я пою. По-кыргызски, про любовь, жүрөк сыры. Кэнсиэр кэмигэр алтуон биир араас бириис оонньонно, ол иһигэр прицеп, муус, уон киилэ эт, уон киилэ ынах арыыта, Дьокуускайга диэри босхо таксинан илдьэн биэрии, торт арааһа, хаас, куртуйах, ынах иһэ онтон да атыттар. Ой, просто үчүгэй концертка хүүһэртим, онно бу торт үүннүм, хаҥа дьыллааҕы аһылыгым бэлэм буолла диэри. Вот концерт туна дьаһанан. Ото концерт наһаа үчүгэй. Уонна туох диэхпин хэби бу өрөбүлгэ буолбута наһаа үчүгэй. Биир сүрүн бириистэрбиттэн бастыҥа Артур Аммосов туруорбут биир прицеп саһаан. Бэртээхэй дии, бу маны Ольга Захарова сүүйдэ. Ама Артур махтанабын улаханнык. Баһааннаабат эҥин киһилээх киһиэхэ дьоһуоҕа диэммин. Улахан махтал бен биллэбин. Оннук. Уонна эргээтин кэнсиэри. Эргээн Оо, наһаа үчүгэйдик эбит. Барыта үчүгэй. Бириис бөҕө. Киһи барыта үөрдэ да быһыылаах ылбыт да дьоннор, кэлбит да дьоннор. Бу тэрээһин көмөтүнэн түөлбэ түмүстэ аҥардас ырыа-тойук эрэ буолбакка, бириискэ кыра дакылааттарын киллэрэн улахан суолталаах түгэн тосхойдо. Кэнсиэртээн бүттүбүт. Олус элбэх киһи көхтөөх кыттыыны ылла, дьон-сэргэ хүргэтэ көтөҕүллэн барда. Бу курдук түөлбэннэн түмсэт сайдыыга хардыылыахха. Саҥа күҥҥэнэн Сунтаартан Тускуана Горохова, Кабельянова.